alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala jenis puja saban-saban geutanyoe po kepada sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyoe mantong geubri umu kepada geutanyoe sehingga nibak malam nyoe ka meusapat di dalam meunasah. Tujuan dan maksud untuk tajak deungoe perlombaan anak usia dini nyang keunam. Nyang keunam yaitu thon 2024. Seulaweuet beuringkan saleuem saban-saban geutanyoe sanjung sajikan kepada panutan geutanyoe, peumimpin geutanyoe singoh di Yaumal Qiyamah, hana laén ialah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga sahabat Nabi sekalian, meunan cit ulama nyang leubeh awai neuwoe bak Allah, sampoe kepada ulama nyang mantong na jinoe sibagoe lampu bagi geutanyoe nyang mantong tameuudeb di peurmukaan bumoe Allah. Takdim nyang mulia kepada Abu Imeum, istimewa kepada Tuha Peuet dan anggotanya, istimewa sekali penghormatan ulôn tuan kepada perangkat desa, istimewa lom kepada seluruh hadirin nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Teuma bacut lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh, nibak malam nyoe geutanyoe tajak saksikan aneuëk geutanyoe geunak ikot lomba na peuet boh kategori. Nyang peurtama azan, keudua hafalan, nyang keulhée pidato, nyang keupeuet hafalan. Hafalan, azan, pidato, sifat 20. Tapi nibak malam nyoe, alhamdulillah, ka ureuëng. Tapi nibak malam nyoe, tameulakée bak Allah bék na keundala dan suatu rencana apapun sampoe selesai. Nyoe nyan, nyoe na tulông deungoe. Dan nyang na lam meunasah na tulông deungoe. Nyoe juri awak gampông droeneuh. Bak-thon nyang ka likot awak gampông droeneuh. Nyoe mungken tata cara ka geutuoh, ka meuploh thon geujak beuet. Meunan cit aneuëk droeneuh ka geujak beuet di balée-balée gampông. Mungken nyan teuntang kategori ka geupéh geupeurunoe. Teuma sigohlom nyan, nyoe neutulông deungoe peue nyang geukheun lé aneuëk droeneuh teuk. Neudeungoe droeneuh dan juri deungoe. Tapi meunyoe lôn peugah, meunyoe karu, hana tateupeue deungoe. Nyan teugantung bak awak droeneuh dan teugantung bak droe geuh nyan. Meunyoe gabuk, nyan milék nyoe lôn nilai, boi tikong nyoe meubula. Lé nyan alhamdulillah, bék panyang lé tapeugah. Nyoe nibak malam nyoe kok cocok. Kok cocok awak droeneuh neujak bak lôn neujak daftar. Nyoe baroesa 15 droe geujak bak lôn, Pak Geuchik geupeugah main bola. Han cocok bak droeneuh. Bak kamoe tuha aneuk muda cocok, adak patah gaki, geupeubat droe. Nyoe bék neujak bak lôn, neujak yue peugah main bola namiet. Insya Allah, meunyoe lagée nyoe lakée habéh, tapeunuhi. Mungken nyoe sagai arahan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.